caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January thla ni 16, ningani ca Baibal Thiang relnak. Samuel kutkhat a ngan pariat, a hme pali in pasarih, pahra in 22 tiang. Cun Israel upa vialte kha an i pum i Samuel sinah Ramah ah an ra. Amah cu an thawh i, Zohhmanh, na tar cang, cun na fale nih na lam an zul fawn lo. Cucaah miphun vialte hna cio bangin a kan uktu ah siangpahrang pakhat kan chiahpiak tuah, an ti. Sihmanhsehlaw a kan uktu ah siangpahrang pakhat kan pe, an ti tikah cu thil nih cun Samuel kha a lawmhter lo. Cun Samuel nih Bawipa sinah thla a cam. Cun Bawipa nih Samuel cu a chawnh i, Mizapi nih na sinah an chimmi bia vialte ah an aw kha ngai tuah. Zeitintiah nangmah an in hlawt a si lo, an cung i siangpahrang ka sinak hin keimah an ka hlawt a si. Cucaah Samuel nih amah sinin siangpahrang a halmi hna kha Bawipa bia vialte cu a chimh hna. Amah nih, Nannih an uktu hna siangpahrang kalning cu hi bangin a si lai: An fapa kha a lak hna lai i rangleng cittu le a rang cittu le a rangleng hmai tiltu dingah a chiah hna lai. Cun a thong pawl hotu hna le 50 pawl hotu hna kha a chiah hna lai. Cun a cheu cu a leithuangtu le a rawlṭuantu le a ral hriamnam sertu le a rangleng thilri sertu ah a chiah hna lai. Nan fanu hna cu zihmui sertu le rawlchuang le changreu rawtu ah a lak hna lai. Nan lo le nan mitsur dum le nan oliv dum hna lakah a ṭha bikbik kha a lak hna lai i a rianṭuantu hna kha a pek hna lai. Nan rawl le nan mitsur dum chungin cheuhra cheukhat kha a lak lai i a bawi hna le a rianṭuantu hna kha a pek hna lai. Nan salpa hna le nan salnu hna le nan caw le nan laa hna lakah a ṭha bikbik kha a lak hna lai i amah rianṭuantu ah a hman hna lai. Nan tuurun hna chungin cheuhra cheukhat kha a lak hna lai i nannih cu amah sal nan si lai. Cun khi ni ah nanmah te nih nan i thimmi nan siangpahrang ruangah nannih cu nan ai len te lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khi ni ah cun aan let hna lai lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw mi hna nih cun Samuel aw ngaih cu an duh lo. Annih nih, Si hlah, kan cungah siangpahrang kan ngei ko lai. Kannih zong miphun vialte hna cio bantuk kan si ve lai. Kan siangpahrang nih cun a kan uk lai i kan hmaiah a kal lai i kan ral hna kha a kan tukpiak lai, tiah an ti. Cun Samuel nih mi hna an bia vialte cu a theih tikah Bawipa kha a hna chungah a va rawnh chin. Cun Bawipa nih Samuel sinah cun, An aw kha ngai hna law siangpahrang pakhat serpiak hna, tiah a ti. Cun Samuel nih Israel mi hna cu nan khua cio ah va tlung u, tiah a ti hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pahnih a hme pakhat in 12 tiang. A biatlangpi Jesuh nih a zengmi a damter. Cu hnu ni tlawmpal ah khan Jesuh cu Kapernaum khua ah khan a ra ṭhan i a inn ah a um ti thawng kha a thang. Cucaah mi cu an ra chuak ciammam i a inn chungah cun a lawnnak pakhat hmanh um loin innka hmai innleng zong khan an khat dih. Jesuh nih cun Pathian bia kha a chimh hna i culioah cun mi pali nih a zengmipa pakhat kha an rak zawnh. Asinain mi an tam tuk caah Jesuh sin kha an phakpi kho lo. Cucaah Jesuh cung zawn inn cung kha an bauh i mipa cu a ihphah cung i a ih bu khan an von thlak. Jesuh nih cun an ka bochan hringhran ti kha a hmuh tikah. Ka fa, na sualnak cu kan ngaihthiam, tiah mizengpa cu a ti. Khika i a rak ṭhu vemi phungbia saya a cheukhat hna nih cun, Zeitindah hitihin Pathian ralchanh in biachim na ngamh hnga? Pathian dah ti lo nih aho nih dah sualnak a ngaihthiam khawh tiah an lung chungin an ti. A thli tein an lung chung i an ruahmi cu chikkhatte ah Jesuh nih a hngalh i, cucaah cun, Zeicahdah cu bantuk thil cu nan ruah? Hi mizengpa sinah hin na sualnak kan ngaihthiam ti maw a fawi deuh? Tho tuah, na ihphah kha i put law kal ti dah a fawi deuh? Cucaah hmuhsak kan duhmi hna cu Mi Fapa nih hin vawlei cungah sual ngaihthiamnak nawl a ngei ti hi a si, tiah a ti. Cucaah mizengpa cu a thawh i, Tho tuah, na ihphah kha i lak law va ṭin, kan ti, tiah a ti. An dihlak in an zoh ko lioah khan mipa cu a tho i a ihphah cu aa lak i khulrang in a kal. An dihlak in khuaruahhar in ar ko in an um i Pathian kha an thangṭhat i, Hi bantuk thil hi zeitikhmanh ah kan hmu bal lo, tiah an ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin kan relmi Baibal hna chungin thlarau thazaang hrawmṭi hna u sih. Mark a ngan pahnih a hme pakhat in 12. A zengmi pa kha damternak. Khrih ah dawtmi u le nau nu le pa hna, Martin Luther nih Pathian cungah aa hngatmi bantukin thlacam law cu hnu ah zeizong vialte nangmah cungah aa hngatmi bantukin ṭuan tiah a ti. Nihin thawngṭha relnak ah Jesuh nih thlacamnak kong a kan cawnpiak. Cawn awk pakhat cu thlacam awkah tampi chim a hau lo. Martin Luther zong nih hi kong he pehtlai in bia pakhat a chimmi cu biafang a tlawm deuhdeuh ahcun thlacamnak a ṭha deuhdeuh tiah a ti. Mizengpa kha a hawile hna nih Jesuh sinah an ratpi. Cu cacang nih cun a ke a zengmi pa nih a hawile sinah Jesuh sinah ratpi ding ka duh tiah a hal hna timi le a hawile nih Jesuh sinah kan ratpi lai tiah bia an chimmi zeihmanh aa tel lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat bia pakhat hmanh an i chawnh bal lo hmanh ah Jesuh sinah kalpi i damnak hmuhter duhnak langhternak cu amah tein thlacamnak a si. Cucaah thla kan cam tikah bia tampi chim a herh lo. Kan herhmi cu Bawipa cungah zumhnak tampi ngeih hi a si. Kan thlacamnak leh a si lo tiah kan ruah ahcun mah cu thlacamnak ah bia kan chim tuk tinak a si kho men. Cawnawk pahnihnak cu thla kan cam tikah Pathian nih bia rak kan khiahpiak ko seh. Mi pali nih mizengpa kha Jesuh sinah an ratpi hnuah an zaam colh. Jesuh sinah nawlngeihnak la law kannih cu rian kan lim cang an ti bantukin a si. Pathian hmai i kan um tikah amah nih bia rak kan khiahpiak seh tiah thla kan cam awk a si. Thla kan cam tikah Pathian kha biakhiahnak tuahnak caan kan pek ti lo tiangin zeidah tuah ding a si timi lamhruainak kan pek awk a si lo. A pathumnak cawnpiaknak cu a hawile i zumhnak thawngin a zengmi pa cu a dam. A tlangpi in Jesuh nih mizaw a damter tikah a tlingmi damnak hrampi a simi cu mipa minu i a zumhnak hrimhrim kha a si. Nain khuaruahhar a si ngaimi cu nihin thawngṭha cun a zengmi pa i zumhnak a si loin a hawile hna nih a sualnak kha ngaihthiam i damnak a hmuh timi zumhnak tu hi a si. A hawile i zumhnak nih Jesuh a tong i a zawmi pa kha damter awkah a forh. Hika ah kan ngeihmi cu a caan ah kan philh tawnmi midang i zumhnak phunkhat a si. Mi pakhat nih kan zumhnak a der tikah na zumhnak nih a ka dirpi a herh. Na zumhnak a der tikah ka zumhnak nih keimah i dirpimi a herh tiah a ti. Tahchunhnak ah, Mithiang Monica nih a fapa mithiang Augustine i a zumhnak aa thlennak ah a bawmtu a si lo maw? Mithiang Teresa zumhnak Amah cu sister convent ah a ummi a si nain missionary vialte caah zohkhenh bawmtu mithiang a si. Kan zumhnak nih midang cungah zei bantuk hmual a ngeih lai ti kha kan hngal bal lo. Asinain hi thawngṭha tuanbia chungin kan cawnmi cu a zumhnak a der khomi pumpak pakhat i nunnak kha midang i zumhnak hmangin Jesuh nih a tongh ti kha kan hngalh. Kan dihlak in kan hawikom hna i zumhnak thawngin cu bantuk vel cu kan hmuh tawn. Cu hawikom hna cu kan nu le kan pa, kan saya, kan rianṭuan hawi, asiloah kan hawikom an si kho. Asinain zeitluk in dah midang caah hawikom pali lakah pakhat ka si tawn. Lunghrinhnak le lungretheihnak an ton tikah zeitluk in dah ka zumhnak cu an caah velngeihnak, thazaang le ruahnak petu a si tawn. Dawtmi u le nau hna, nihin ah Bawipa nih kanmah ihkhun cawi loin zumhnak he midang ihkhun cawi law keimah hmaiah kalpi tuah tiah a kan ti men lai. Midang thlen kan duh hna nain a thleng khotu zumhnak kan nei maw tiah ruat ṭhan hna u sih. Zohhmanh mi zeidah an si hnga? Miding bik ai ruatmi hna le mi sual hlawhhlang nu. Mibu hmai ah kan Bawi Jesuh thinlung rethei ngai in a dir. An thinhan aunak aw thawng cu minu kan cheh lai. An hei hal len sual kawi duh ah dawtnak in a khatmi Bawipa minu lung in kan chep lai maw nang nih kan chim tuah. Sual tuah bal lo miding mi nih chep hmasa seh misual nu cu zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. Bawipa ka ṭih nang tal lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khamh cia misual nu kha va hal law an chim ko lai Pathian dawtnak chung cu. Ka zoh ngam lo mi nuhmai cu sualnak ruangah thir le phang in zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. Ruahchan awk zei a ngei ti lo, bawmtu ngei lo in misual nu zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. Bawipa ka ṭih nang tal lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khamh cia misual nu kha va hal law an chim ko lai Pathian dawtnak chung cu. Nunnak sual tam te hi Bawipa na hmai ah ka dir ve. Satan kut thihnak ṭihnung in mi sual bik kei hi. Bawipa na ka dawt hringhran ca kei thi ding ca nang na thi cang. Kan cham kho lai lo ka nun chung Bawipa na dawtnak. Bawipa ka ṭih nang ta cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khamh cia Khrih cu Khrihfabu lu a si bantukin vale zong nupi le lu nan si awk a si. Efesa a ngan panga a hme 23. Innchungkhar pakhat ah hin vapa hi chungkhar uktu a si. Nangmah cu nupi na si ahcun na vapa kha pakhatnak ah hmun na pek lai. Peter pakhatnak a ngan pathum a hme pakhat tiah a forhfial. Cucaah nupi hna cu vale kha nan upat hna lai. Vapa zong nih chungkhar uktu he aa tlak in innchungkhar hna kha na hruai hna lai i zaangfah zawnruahnak thinlung na ngei lai. Chungkhar pakhat ah chungkhar hruai taktak a um lo ahcun ningcang lopi in a si tawn. Voikhat ah sang pakhat i inn pakhat ah an au an khuang, an i sik thawng kan theih caah ralveng palik pawl nih hi inn ah chungkhar lu bik ahodah a si tiah an hal tikah a thin a hung ngaimi nutung nu nih kannih zong hi inn uktu ahodah a si ti theih kan duh ngai ve. Cucaah atu bantukin a phi kan kawlnak a si tiah a leh hna. Pa cu chungkhar uktu a si a hau. Pa cu a nupi ruahnak kha upat tein a ngaih a hau. Asinain a palh, a hmaan ti cu a ruah lai i a hmuh tik lawngah nupi ruahnak kha cohlan in tuah ding a si. Sihmanhsehlaw zeizong te ah nupi ruahnak paoh kha tuah a herh lem lo. Innchungkhar uktu pa cu hmaan i a fiang cikcekmi biachahnak a tuah khawh lai. Herod siangpahrang cu a nupi Herodias le a fanu bia kha a rak ngaih hna lo. Sualnak a ngei lomi mithiang Johan Baptista luten dingin an rak halnak cu a palh ti Herod siangpahrang nih a rak theih ko. Asinain mi hmai a zoh hna caah mithiang pa kha thahnak nawl a rak pek hna cu a palhmi a si. Nikhat cu nu pakhat nih a fale pasarih kha a auh hna i, "Ka fapa, ka fanule hna, fim tein um u. Nan nu bia hi ngai u. Zarhteni a phak tik paoh ah a nu bia a ngai bikmi cu laksawng kan pek hna lai," tiah a ti hna. Cutikah ngakchia pawl nih, "Cucu ka nu na ding lo. Na chimmi paoh a tuahmi ka pa nih pei laksawng cu a co lai cu," tiah hmunkhat tein an leh, an ti. Vancung kutka innka nganpi pawngah mi tampi cu artlang in an dir. Vawleicung na nun lio i a nupi a ṭihmi hna nih kehlei ah nu pawl he artlang in dir ve u. Vawleicung nan nun lio i a nupi a ṭih lomi orhlei kam ah a dangte artlang in dir u, tiah a chim tikah kehlei kam ah mi tampi artlang in an dir kha a hmuh hna i pakhatte lawng nih orhlei kam ah a va dir. Cutikah Saint Peter nih, "Nangmah hi vawlei na nun lioah a nupi a ṭih lomi chungkhar uktu na si maw?" tiah a hal i mipa nih, "Vawlei ah keimah zong nupi a ṭihmi ka si ve ko. Atu zongah hin kehlei i a dir vemi ka nupi nih orhlei kam ah va dir a ka ti caah a si," tiah a leh ti a si. Vapa cu chungkhar uktu he aa tlak tein hruai ding a si. Pa cu innchungkhar ṭuanvo hna kha a hruai lai i ṭuanvo tlamtling tein a ṭuan lawngah a chungkhar kha a daihter, a ṭhanchoter khawh lai i amah zong hi hnu nunnak ah zungzal nunnuamhnak cu a co khawh lai. Voikhat ah pa a simi pakhat cu chungkhar kong ṭuanvo kha tlam a tlinh, tlam a tlinh lo hlei ah a aukhuang, a hro hna i innchungkhar lungrawh ngaiin a chiah hna. Chungkhar kongah ningkel loin a um i innchungkhar an ning a zakter hna i Pathian zong philh in khua a rak sa. Nikhat cu cupa cu a thih tikah biakinn ah Missa he ruak vui dingin innchungkhar nih timhtuahnak an ngei. Missa chung phungchimnak caan a phak tikah biakinn uk siangbawipa nih innchungkhar hna hnemhnak in nihin Jesuh Khrih ah aa hngilhmi Pu Jakob cu Khrih a rak zummi pa a si i vancung pennak ah mithiang vanmi hna he Pathian ṭang chungah a phan cang tiah a bia a donghter in cu a thimi pa i a fapa hniang nih a nu kut kha a sih i, "Ka nu, siangbawipa a chimmi hi ka pa a si taktak hnga maw?" tiah ruakkuang va hun in zoh tuah u sih tiah a ti. Paṭha hna cu fale nih bochan le zumhnak ngeih dingah i zuam in um hrimhrim a hau. Vancung nunnuamhnak cu midang kha kuatpiak khawh a si lo. Mah pumpak nih i zuam in hmuh awk kha a si deuh. Atu caan ahcun Lothlo kutken timi cauk chungin theithu timi serthlum kong kan rak chim lai. Vawlei, vawlei ṭha, vawlei vut, vawlei dum, vawlei tit a cha i non tamnak le ti ai dil lomi hmun vawlei vut, thliluh thlichuah ṭhatnak hmun ah a ṭha bik. Ṭhal caan a par lio caan ah titoih tipek a herh caah ti ṭha tein a hmuh khawhnak tiva kam asiloah ti lak khawhnak hmun le vawlei a thur al pH 5.5 in 7.5 karlak ah a duh. Khuati, a linh tuk lonak hmun, vur a tlak lonak hmun, a kik tuk lo, a lum tuk lonak hmun, semi-tropical hmun ah a ṭha cem. Ruahti letmah 80 hi a duh bik. Ṭhal caan ah ti pek khawhnak hmun a ṭha. A lum le a kih 40 degree Fahrenheit in 80 degree Fahrenheit ah a ṭha i thli a tam lonak hmun a si lai. Rili in a san le a niam. Rili in pe 3000 in 5000 karlak ah cin khawh a si. Vawlei tuahto ning. Cinnak ding hmun hi December hrawng ah vah dih ding. Mah thla ah duah ding le hmangsum dih ding. April chungah khur cawh dih ding a si lai. Khur cawh tikah a thuh le a kauh, a tlawm bik pe hnih pe hnih thuk kau a herh. Khur khat le khur khat pe 20 pe 20 ai hlat lai. Vawlei na cawh dih hnu ah vawlei chilh rih loin thlakhat tal cu ni na tlanhter lai. Dawm pek ning. Caw-ek thinghnah rop nawn kha khur khat ah pung khat tal na rawn lai. Cun cozah nawn urea pawng khat, super pawng khat le potash pawng tan na cawh chih lai i vawlei he ṭha tein na cawh lai. Hi cu cin hlan rawn ding a si i cin hnu ah a kung a ngan a hmet zau in toih awk a si. Na bunh hnu cozah dawm na pek tikah a kung na tonghter lai lo. Non pek caan cu fur caan asiloah titoih piak khawh ahcun ṭhal caan zongah toih khawh a si. Hectare pakhat a kaumi ah urea 600 in 800 kilogram, super phosphate 300 in 400 kilo le potash 300 in 400 kilo pek tikah hin a kung a ṭhan ning a ṭha i a thei a thaw a thlum deuh ti a si. Tipek ning. Ti fawi tein a hmuh khawhnak ah tilam na cawhpiak lai i ti na luanter lai. Theithu kung velchum pelidan in vawlei na cawh lai i vuai tein na toih lai. Theih dingmi ṭhal caan lawngah tuah ding a si. Bunh ning. Theithu keuh na bunh tikah pehmi a si ahcun a pehnak kha vawlei tangah na phum lai lo. Bunh tikah a hram a kung ding tein na bunh lai. Vawlei na chilh tikah hnet tein na chilh lai. Na bunh hnu ah ti ciap tein na toih lai. Laitlang i theikung bunh a ṭhat cem thla cu June thla hi a si. A kung zohkhenh ning. Pehmi na bunh tikah pehnak tangin ser kha a bir lengmang caah na thlengpiak lengmang lai. Na thlengpiak lo ahcun a kung a ṭhang kho lai lo. A nge a zau tukmi, a herh lopi in a bir supmi, a nge romi hna kha na riampiak lengmang lai. A kung a hung ngan deuh tikah riam caan cu a thei lawh hnu ah na riam lai. A kung hram a linh tuk nakhnga lo le a dam zungzal nakhnga a kung velchum ah facang kung asiloah hramh pawl zong na khuhpiak lai. Mulching tuahpiak a hau. Bel a khamh pinah vawlei a dam peng i vawlei zong a ṭhatter. Cun a nge sersiampiak pruning tuah hi a hau ngai ve. A thei lawh ning. A hmin hnu ah lawh ding a si. A si khawh ahcun lawh tikah fung le thing in na huai lai lo. Hlei na donh lai i a nge fahter lo tein pumkhat hnu pumkhat in na lawh lai. A ṭha cemmi cu hlei na donh lai i pumkhat hnu pumkhat cerep in na riam lai i na lawh lai. Sau deuh chiah na duh i thu hlah seh ti na duh ahcun cerep in a nge na riam tikah a nge na riam chih ahcun tuan deuh tein a uai lai lo. A thei kha saupi chiah khawh a si. A chuah ning. vawlei chiatṭhat le zohkhenh thiamning nih a ngei i buaktlak in kung khat ah pum 300 in pum 1500 tiang a tlai kho. Khuasik caan ah a hmin caah phunlaknak zong a fawi i Laitlang khuapi dangdang zong ah zuar khawh viar a si. Atu ahcun pumkhat ah 100 a si cang i ekah pakhat ah kung 109 a um i kung khat pum 150 tlaiter hmanh ahhin ekah pakhat ah ting 15 hmuh khawh a si. A ṭhathnemnak vitamin C tambik ai telmi a si. Ruh a fehter, tha a cahter, thihri a ṭhatter, thabat a ṭhatter, mit a ṭhatter hlei ah ha zong a fehter ti a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.